كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцур долу дакъа: والفعل يعرف بقد аьлла. Эццехь севцира вай, дӀадаханчу дарсехь, цул хьалхарчу дарсехь дийцира вай. أنواع الكلام аьлчи, الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. أقسامه ثلاثة: اسم، فعل، حرف جاء لمعنى. Цул тӀаьхьа فالاسم يعرف аьлла, исм муха евза дийцира вай. بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام عليه، وحروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام، وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء аьлла. Иза шадерг дийцира вай, хӀинца тахана والفعل, хӀинца фиӀл муха евзар ю вай. ТӀаккха фиӀлий, хьарфий лаьцна хир ду вай тахана долуш долу дакъа. ХӀара хьаоьцур ду вай тахана, иншааллахӀ. والفعل يعرف بقد. Глагол евза بقد. قد бохуш долу исманца, قد тӀедарца. والسين, син тӀедарца. وسوف, سوف тӀедарца. وتاء التأنيث الساكنة. تاء التأنيث, шен шу сукун кхетта долу, на женский род указывать деш долу та тӀекхетарца. والحرف, ткъа хьарф муха евзар ю вай? Хьарф и муха къастор ю вайга, предлог, иза ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. Иза шеца цхьаьна ца йогӀуш йолу исман Ӏаламат а, исман указание или, тӀаккха исм хилар, цунна признакаш а, я глагол признакаш тӀе ца воьдуш ю-кх иза. Глагол, хьарф. Цунна Ӏаламат Ӏадамия олу, то есть цунна цхьа а Ӏаламат ца хилар, и ю-кх цунна Ӏаламат. ТӀаккха والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة، والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. ХӀинца хьовса вай. Жимма масалш дахкош. والفعل يعرف بقد элира цо. ФиӀла вай элира дӀадаханчу, фиӀл цунна определение ечу хенахь: كلمة دلت على معنى في نفسه, тӀаккха واقترنت بزمان, заманца хоттаелла долуш. Зама муьлхха цхьа зама гойтуш ерг ду-кх иза. Масалан, фиӀл муха евзар ю, قد тӀедарца. Масалан, قد قام زيد. قد قام زيد. قد قام زيد. ХӀинца и фиӀл евзина-кх вайна. ХӀара قام фиӀл юй хиъна-кх вайна. Муха хиъна вайна и фиӀл юй? ХӀо метта хьалха лаьтташ قد долан дела. قد хьалха деъчи, иза фиӀл юй хиъна вайна. Ну, хӀара фиӀл муьлханиг ю? ФиӀл мади, яхана йолуш йолу хан. И цунна гойтуш фиӀл ю хӀара. ФиӀл мади ю хӀара. ТӀаккха قد قام زيد аьлча. زيد хӀун ю вай? Исм ю. И исм юй муха хиъна вайна? Меттахь танвинца хиъна-кх. ДӀадаханчохь вай дийцира-кх, танвин хиларца девзар ду вайна иза аьлла. Исма танвин хиларца евзар ю вайна. Таййиб. ХӀара евзина вайна исма танвин хиларца. Ну, тахана исм юьйцуш яц вай, исм йийцина девлла вай, фиӀл юьйцуш ду вай. قد قام زيد. قد бохуш дерг, хӀара قد бохуш долу хьарф. ТӀаккха иза цо гойтуш дерг хӀун ду вайна хьарф аьлча, исм ю. قد бохучо хӀара للتحقيق хуьлу. للتحقيق. То есть, дика ца язъе. للتحقيق. ТӀаккха цхьа хӀума хилар тӀечӀагӀдеш. للتحقيق. للتحقيق. Цхьа хӀума хилар тӀечӀагӀдеш, или للتقريب. хила герга хилар гойтуш. قد قام زيد аьлчи, Зайд хьалагӀеттина. И хьалагӀеттина хилар тӀечӀагӀдеш ду хӀара قد. Я и хьалагӀатта герга ву бохург ду. Масала, قد قامت الصلاة аьлчи, قد قامت الصلاة. قامت бохуш дерг фиӀл ю вай. Масалан, даладора вай قد قامت الصلاة бохуш дерг, масала. ТӀаккха قد قامت الصلاة. قد قامت الصلاة. الصلاة. قد قامت الصلاة. قد кхузахь للتقريب, герга хилар. То есть герга ю и ламаз хан дӀахӀотта. قد قامت الصلاة. Кхузахь хӀинца хӀара قامت бохуш ерг фиӀл хилар, хӀара قامت бохуш ерг фиӀл ю, глагол ю иза. И хилли, и глагол ю муха хиъна вай? ХӀара قد цу хьалха дарца хиъна-кх. Кхин а цхьа Ӏаламат ю хӀара та. تاء التأنيث الساكنة. Сукун кхетта долу та дарий, иза хӀокхунна тӀехьа тӀедарца, قام бохучун. Ну, кхузахь сукун ма яц, касра ма ду аьлчи, цунна жоп хӀун ду, хӀара صلاة бохуш дерг дарий, цунца хӀуттуш, хӀо ал тӀехьа ма яй сукун лерина. Цундела قد قامت الصلاة олу. ТӀаккха иштта, масалан, хӀара قد бохуш ерг фиӀл мади, яхана йолчу ханна а тӀейогӀу иза, карарчу ханна а тӀейогӀу иза, настоящее время. Масалан, тӀаккха настоящее время тӀееачи, قد бохуш йолу хьарф, цо цхьа хӀума хиларан, цхьа хӀума дукха дузуш хилар гойту цо, я цхьа кӀезиг дузуш хилар гойту цо. Масалан, дукха дузуш хилар хӀума. قد ينجح المجتهد. Масалан, قد ينجح المجتهد, масалан. قد ينجح مجتهد. ТӀаккха муджтахид, цо преуспеть до. ХӀинца قد кхузахь и дукха хилар гойту цо, то есть муджтахид дукха хьолехь цо преуспеть дан ма дой цо. Цхьа хӀумангахь, массо а хӀумангахь шен цхьа дика ка йолу цунна йолий. Йолу, хӀунда йолу, хӀунда аьлча муджтахид ву иза. ХӀара ينجح бохуш ерг, то есть къахьоьгуш ву иза, усердный ву иза. ХӀинца ينجح бохуш ерг фиӀл ю вай. ФиӀл ю, глагол ю. ХӀара глагол ю муха хиъна вай? قد кху хьалха хиларца хиъна-кх. ХӀара قد фиӀл мади, яханчу ханна а тӀейогӀу, фиӀл мудориӀ, карарчу ханна а тӀейогӀу. ТӀаккха карарчу ханна тӀееача цхьа хӀума дукха хуьлуш гойту кхо, я цхьа хӀума кӀезиг хуьлуш гойту цо. Масалан, قد ينجح، قد ينجح، قد ينجح الكسلان. чӀогӀа хала догӀу тӀехь язъе, الكسلان. قد ينجح الكسلان في الامتحان. Масалан, кхидӀа яц аса лерина, في الامتحان. Наггахь чекхволу ленивыйниг экзаменехь. Кхузахь قد иза хӀума наггахь хилар гойтуш ду цо. ХӀунда аьлча كسلان, то есть ленивый стаг наггахь бан ма ца волу иза чекх. طيب. Иза хӀара قد кхо фиӀл мадина а тӀедогӀу иза, фиӀл мудориӀ. То есть настоящее время, прошедшее время. Шинна а тӀедогӀуш ду и قد. Шинна глаголан хьалха хуьлуш ду иза. Цхьайолу частича, или цхьадолу хьарфаш, цхьадолу дешнаш, уьш къаьстина фиӀл мадине, къаьстина фиӀл мудориӀне бен догӀуш ца хуьлу. Масалан, син. Син, حرف التسويف олу, масалан. Так, масалан, ахь олу, سوف, то есть син ду вай дуьйцуш дерг. سأذهب، سأذهب إلى السوق. إلى السوق. إلى السوق. سأذهب, со гӀур ву. ТӀаккха базар. ХӀинца хӀара أذهب бохуш глагол ю. И глагол юй муха хиъна вайна? И глагол юй хиъна вайна хӀо синца. ХӀокху сино гойтуш дерг хӀун ду? ТӀейогӀуш долу зама ю-кх цо гойтуш ерг. Будущее время гойту-кх цо. Ахь, масалан, أذهب аьлча, хӀинца настоящее время хьо воьдуш ву боху маьӀна дала йиш ю цуьнан. Ахь سأذهب аьлча, со гӀур ву. То есть герга йолчу ханна, будущем хайна гӀур ву со аьлла маьӀна хуьлу. То же самое سوف бохуш дерг ду. Цо سوف، سوف أذهب إلى المسجد примерно. إلى المسجد. سوف أذهب إلى المسجد. سوف أذهب إلى المسجد. أذهب бохуш ерг глагол ю вай. أذهب бохуш ерг глагол ю. И глагол юй муха хиъна вайна? ХӀара سوف тӀедахарца хиъна-кх. ХӀара سوف кху хьалха лаьтташ хиларца хиъна вайна хӀара глагол юйла. سوف أذهب. سوف أذهب إلى المسجد. Ткъа хӀокху синний сауфаний юккъахь башхалла хӀун ю? Шиъ а будущее время цо гойтуш хилча. Башхалла: син бохучо будущее время гойту, тӀейогӀуш йолу хан гойту, но и хила йожа кест хир долуш долу хӀума ду иза. سأذهب إلى السوق аьлча, хӀинца цхьа сохьта даьлча ваха там боху. Ахь سوف أذهب аьлча, цхьа де даьлча ваха там боху. سوف бохучо мелла а генара гойту и будущее время. Цундела къематде дуьйцучу хенахь дукха хьоле ала: كلا سوف تعلمون. Масала, سوف дала доккху цигахь. Жимма адаман и гена долан де. Хетан дела иза. ТӀаккха хӀинца и син, и سوف тӀедеъча хаьа вайна, нагахь санна и шиъ хьалха лаьтташ хилча, цу тӀаьхьа ерг глагол юйла хаьа вайна. ХӀара Ӏаламат, синний, сауфий, хӀара ши Ӏаламат, иза къаьстина фиӀл мудариӀца къаьстина, то есть настоящее времяца. ТӀаккха прошедшее время цкъа а тӀедогӀур дац син, масалан, س ذهب эр дац, س ذهب эр дац. Иштта хуьлуш дац. ТӀаккха سوف، سوف أكل эр дац. أكل эр дац. ХӀунда аьлча фиӀл мади ю. Иза прошедшее время ю. ФиӀл мудариӀан тӀедогӀуш ду хӀара. ТӀаккха иза билгалдели вайн. ТӀаккха دخول تاء التأنيث الساكنة. Шен сукун кхетталуш долу та тӀедар. Иза а Ӏаламат ю элира цо. Масалан, хӀара женский род, прошедшее время Ӏаламат ю. كتبت. كتبت هند, масалан. كتبت هند, масалан, الدرس. ТӀаккха الدرس. Ма дуьхьал ели хьо ялам хьай. الدرس. كتبت هند الدرس. ХӀиндо дарс яздина. ХӀинда зудчун цӀе ю. كتبت. ХӀара كتب бохуш ерг глагол ю. И юй муха хиъна вайн? تاء التأنيث الساكنة тӀедар. Женский род указывать деш долу та тӀедарца хиъна-кх вайн хӀара, хӀара лаьтташ ерг глагол юйла. ТӀаккха ذهبت، ذهبت فاطمة، فاطمة، ذهبت فاطمة إلى السوق مثلا. ФатӀимат базар яхи. ذهب бохуш ерг глагол ю вай. ХӀара глагол ю вай. ذهب. ХӀара تاء التأنيث الساكنة. ХӀара تاء التأنيث, женский род долуш долу та, вай указывать деш долу на ФатӀима, хӀара ФатӀима ярий, цунна тӀе нисвеш ву-кх вай, дӀаяханарг ФатӀима хилар. Цунна, женский родана указывать деш долу хӀара та, кхо хаийтина-кх вайн хӀара глагол юйла. ХӀара та тӀеоьцуш йолу глагол, цунах фиӀл мади, то есть яхана йолуш йолу хан ярий, цунна Ӏаламат ю хӀара. ТӀаккха Ибн Аджуррумса, хӀинца хӀоккхахь, къассайина вайн глаголаш. ФиӀл мади Ӏаламаташа, прошедшее время признакаша, и прошедшее время хиларна хӀорш ю аьлла хьаягар еш, фиӀл мудариӀ хӀокхунна Ӏаламаташ хӀорш ю, ФиӀл амр, хӀокхун Ӏаламат хӀорш ю аьлла, охьаэгар ца йина цо вай. Цундела иза мелла а уьш егар йинехь дика хир дара, и жайна кхин а хаза хир дара. ТӀаккха хьарф элира вай, хьарфа цунна Ӏаламаташ хӀун ю элира вай. Цунна Ӏаламаташ ал-Ӏаламатул Ӏадамийя олу цунах. Цунна цхьа а Ӏаламат ца хилар ду-кх. Я исман Ӏаламаташ тӀе ца оьцу цо, я фиӀлан Ӏаламаташ тӀе ца оьцу цо. Масалан, ила бохуш ерг хьарф ю-кх вай. Ила. ХӀинца ила, цу хьалха, хӀинца Ӏаламат хӀун яра исман Ӏаламаташ юккъехь яра-кх ал артикль. Ал ила олийла дуй тӀаккха, ал ила аьлла. Олийла дац. Илас тӀе оьцуш яц и хьарфо. Масалан, я къод ила олийла дуй, къод ила, масалан. Олийла дац, хӀара цу хьалха догӀуш дац, хӀара фиӀлан хьалха бен догӀуш дац. Цундела хӀокхун, хӀокху хьарфа, кхунна Ӏаламат хӀун ю? Кхунна Ӏаламат цхьа а Ӏаламат ца хилар ю-кх. Ал-Ӏаламатул Ӏадамийя. Цхьа а Ӏаламат ца хилар, и цунна Ӏаламат ю-кх и хьарф хилар. Цхьа а Ӏаламат цо тӀеоьцуш ца хилар, цхьа а билгало цо тӀеоьцуш ца хилар. ТӀаккха иза таханенна кхачам бийр бу вай хӀокхунца, тӀаккха тӀедогӀуш дарсехь керла раздел вай дӀайолалуш, Бабул иӀраб аьлла. ТӀаккха иза, иншааллахӀ, дуьйцур ду вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.